bwakire buya omoncho omorigereria oyo getime television endo cheng'anigo chiaragire chinsa 12 chiabono mwambi ne chitagika ang'e isano iga nario bono nkokwarigani gose nachio chingaki chinyororo naende chingiya chiogokwarigani ase emeroberi ya geteme television yerituke riga hanene mono ase omoroberi iga obwetwani nekiro bono ngochikokoerera aria agenderete korwa ase ense eya Kenya ase ekeonga chinsa 12 chiabono mwambi ikaransa erinde onyare gosangana inche emambi ya bono ekerongo koboria onyare gosanga gwetera ase chinsemo chire chia Facebook chinsemo chia YouTube buna Getembe TV na boigo gwetera ase namba ye studio karibu sana omwancho omorigereria nande nakwariganirie ase enchera ere ya bene kegima kiagera imanyete rituko buna eriga ria Jumatano chitariki chirocho nkianda chiomotinyokane omwaka nechiri 2025 eri nerituko ewiki yaikire gati abange mogenderete gose aye omwancho omorigereria ogenderete kotema koenekia buna ebinto biabeire buya hanene mono amarorari kwabwate iye wiki yega karibu sana erindo nyare gosangana inche nane ngokonyoria ng'ane kero tokorigereria siasa yagusia hanene mono bono tokorigereria ase county eri ya Nyamira bono nigo yarorekanire buna ande goikera boniga nande bado nonyene senete teranyara kogayane eng'ane eyo nyare komanya ng'a ning'o obwanete koba gakora county assembly ya Nyamira karibu sana nekirongo komanya ng'a nche Matilda Obaigwa na boigo tokobwaterana na Wilfred Matundra korwa ase ensemo eriende rituko ria Jumatano na rituko tokorigereria ane mono amang'ana arengeti abasubati amang'ana arengeti abasae na boigo ebinto binde biri bigenderete ase ense ya Kenya korende nigo nguko manyang'a emambi ya bono onye kwabokire kore buya karaireneria omonguru mbia mono neba ebinto tibiraba buna kwaganete gose buna kwarigete korende kera egento nkere nechingaki ichiae nkonyora ng'a omwarimu naro ntebeti ng'a emadam nere yansometi buna ekero kwabokire kero kende abanto marengo konyora kero koboka tori koinyora kosaba lakini ekero ore enchera gose wasokire gochia emeremo nkonyora ore ng'a ebirengeri ngonya kogotang'ana bire ng'a nkimbwanete gokora rituko eriga naki ngochikobanga onye na abisi osoa naki ochikobanga abisi yago korende madam oyo egento antebete kiarenge very unique egatebete ng'a ogosaba nabo ogosaba ndonsi ekero kwabokire kero kende nabo okonyora ng'a mbaroro bakoboka iga wasaba ande naroro okoboka wasoka lakini rende ekero obwate okoegena ng'a nabo okoboka gose nabo okonyora ore andonsi nonya abisi kore nonya egari ime okonyora ng'a okobegete moyo kwaramoiraneri mbuya mono chingaki chionsi kore enchera kogenda esukuru kore enchera kogenda abisi kare gotebia omonguru mbuya kero kwarorire ng'a ebirengereri biabeire ebinge nabo okoegambi nere buya nabo okoegambi nonya okoegambi lakini kwanyara gokwana gwakwana aria are ime yago nabo igo nabo okosanga ebirengereri biao na oria omanyete ng'a ogotongete kiagera abanto abange amanyete ng'a nabwate okoegena ng'a omonto nare omobegete gose there is a supreme power egerete ore moyo ogoikera chingaki echiga iga ekero okoboka onye wasokire gose gwateba ng'a nkoeba gosaba nkoeba engaki chinde chionsi chiria okoinyora kwanya nabo ogoekwanera gose kindani ndani nabo ogosaba gwatebia omonguru mbuya mono sana igo it doesn't matter ng'a ekero kwaboka nkoeba naende inari ekero kwabokire aye gose ekero ochagete rituko riago otarachaka kwomana na abanto otarachaka goaka chisimi otarasoa online karainyora koiraneria omonguru mbuya mono karibu sana ase omorobere iga obwetwani ya Geteme naende ngokonyoria ng'a nekero ntarachi gochaka amaya namange torachi komorekera hanene mono ntochikorigereria rituko emitandao naki kegotwara ribaga ria bene hanene mono ekero gotumekwa nabasa ase amang'ana siasa nabo igo oborai ime yense yake karanso ike ekiagera namange nkwariganeritie emambi ya bono korende nekero ngochaka korwa ase county ya Nyamira omwancho omorigereria nigo rituko rigoro chitariki isano na iso tomotinyokane bono ababunge abaspeaker ababere korwa ase county yo ya Nyamira omoske Thaddeus Nyabaro nabo igo omoske Enoch Okero banyarete goika obosio bwa senate nabo igo gotema kwerera naki bari ase ebirogo ebio nekero bono esenate yabeire gekorigereria buna county ya Nyamira nebwate omochano magega yakere buna nigo yabeire kegotwara ebikaro mara kabere gose chi county assembly ibere echo chabere chikokenererwa korwa
ase chinsemo hanene mono egikaro kirigia bunge mashinani na boigo nekemo ekio kigokorekana ase amagacho ye assembly gose ye county assembly ime yomochie onyamira county nigo bono eseneti korigereria mang'ana ega kobwatekana kiringa bonsi gose ase chi county assembly chiga ibere nigo gwetera abaspika babo babere bakorika amauko gocha ase gwetera chiclerk babwate ibere babere bakorika amauko gocha ase omo controller of budget omosubate Margaret Nyakango ng'anyare kobwatoka budget anyare kobwatoka chibesa gose anyare gwetia chibesa chigotumeka ase county ya Nyamira korende okuboria nigo kwabere ko gotigara buna chibesa chiga omosubati Margaret Nyakango budget yiga nererie bonete koba approved egati yebikare biga bibere bigokorekana ime county assembly ya Nyamira mwancho murigeria roboti uro na sinjire kubwatia asinjira yoboikirano. When I Was the mess in place? yes, the mess was in Did you place. invite the member of the panel? I did not delegate. Any member who acts on the chair of the speaker, either it's the deputy speaker or a member of the panelist, must get a delegation letter from the speaker. So I never delegated. You did invite the member to come to your chair? I did not. As you saw, Honorable Senator, I was just kicked out, so I didn't have that opportunity to So if you were kicked out, let the members be on their side. Where were your sergeant at arms? Did they take the mess out, or the mess didn't leave the chamber? They never did that because as later you can be able to see, because we don't want to go to characters, it was a planned thing. So there are some members who were in charge of the whole planning, who were part of the sergeant at So arms. what you are saying is that the sergeant at arms actually did not Perform their duties as expected. They did not pick the mess themselves. Very true. So you exited without a mess. Exactly. Somebody else Took jumped over. onto that seat without the invitation. Very true. Thank you for that clarification. There are a number of court orders believed to be restraining the county assembly of Nyamira from undertaking its constitutional statutory legislative duties, thus affecting several operations. In petition number E008 of 2024, the judge ignored a preliminary objection on jurisdiction and proceeded over grant orders in the matter that later she found the court had no jurisdiction. Annexed 33 of the Orange file. Honorable Chair, in a judiciary review E007 of 2024, the judge vacated orders that were granted staying the Gazette notices issued for the impeached Speaker Enoch Ogori Okero. The said Gazette notices had earlier had been stayed by another judge on account of being issued by an impeached Speaker. mwancho murigereria kubwatikana neng'ana eyo nigo bono egikaro ose bunge eye senate yatigarite na maborio goche ase omoske Thaddeus Enyabaro oyu bono nere obeire ase ose kurwa obuchori bw'omwaka 2022 nere obeire omo MCA we ward eye Kerenyo emeye county ya Nyamira na abaseneta okuboria kwa bonkoringa bado nagenderete gutwara ekiro gekyo ekiagera nigo bono oyobeire gusekero omonto agochoro ose murayonde bwensi agochoro koba omo speaker akwerete gukora emirimo buna civil servant tabonete gutwara kiro kindi gionsi kiogwakirwa ekoro gose tabonete koba gachorire ase ekirugo kindi gionsi korinde riborio nigo rigenderete gutigara ng'ani ng'ore omo MCA bwe ward eri ya Ekerenyo nande ninki gekogera kiro kinde Thaddeus Nyabaro atanyarete kuganya anyare gusiburwa korwa koba omo MCA na koigo amanya kochaka okora emirimo buna omo speaker me county assembly ya Nyamira. Serving my third term. Third term. Yes. Now, have you assumed to be the speaker? Yes. Did you resign? That matter is the motion that is in court. No. And then I will not answer Answer the it question. here. Just answer. Yes. Did you resign? Yeah, of course, yes. You resigned from being an MCA? Yes, I did a letter.
And wherever it is. I want to say yes or no. You are still an MCA. Until the IPC declares all the I did a letter. Through the chair. Okay, we'll interpret. Through the chair, I'd like to remind Nyabaro that he's under oath. He's still under oath, and he's lying through his teeth. Okay. To this committee. You're under oath, and I think that will take you over. So I pray, Chair, that you repeat that question to him. You are a member of Parliament. I mean, the County Assembly of Nyamira. Say yes or no. You are a member. As at now? Yes. Yes, because I'm a member. Because, you know, under Section County Government Act, Section 7B, that will be done by our team. A speaker is a member, an ex officio. No, you are an elected member of the Assembly. Elected member or nominated? Elected. Specifically, Ekerenya Ward. Okay. Have you been a member of, any one time or now? Were you a deputy speaker? Deputy speaker, yes. Before you resumed this one? Yes. You were deputy speaker? Yes, okay. Yes. And then after that, acting speaker. And now? Yeah. Not acting? And now elected as a speaker. Okay. Yes. And then you are still an MCA? I did abstention. Okay. We will interpret that one. Okay. Through the chair. The question and whether they forwarded it or not. Through the chair and through your legal team. Moncho murigerea kubwatikana anengane yo ni kubono mu controller of budget gosorio tenerete budget ya sense ya Kenya musubate Margaret Nyakango anyarite ko rabuna tari gukora emirimo gose ekiombe kyo gose ekirogo kiria bwate tikiri gukora emirimo n'aba speaker ase anene muno nekerare gukonera ayo agenderete ase county iyo ya Nyamira. You have annexed that at page 20? Yes, but... So the question I'm asking is, in your due diligence, how do you certify yourself that you are dealing with the right holder of that office? Do you get communication from the clerk? Or do you get communication from the speaker? In case of a dispute in that office, how do you know who is the legitimate office holder? Because that's the issue. That's the problem we are trying to solve. That's why I'm asking you that question. I actually don't deal with speakers. Let me put it plainly that way. Financial matters rarely go to the speaker. Now, when it comes to issues of passing the budget, I am not part of the passing of the budget. But once passed, once the budget has been passed, it will be forwarded to me because I will oversee the implementation. Really, my mandate starts from implementation. I am not part of the budget-making process. So, in this particular instance, as you have seen, if I'm in any doubt about the speaker who is in office, I will normally ask the head of the Treasury. But since I do not deal directly with the speaker, I expect that if there are any changes, it is the county treasury that will alert me on the same. Moncho murigereria kubwatekana anengane yo bono nigo abaseneta batigarite no gukumya na ningi gosenchera ki county ya Nyamira era chiko bake gokonyeka ekiagera ngawekira boniga ebikare bibere ekia bunge mashinani nabo igikiga korwa ase amagacho ye county assembly nigo bigenderete nekero obakumitinga naki county yo eranjare gokonyo ekiagera nganonye aba clerk nigo bale babere ase county yo nabo igo aba speaker abo nigo bale babere nande bonsi nigo bagenderete kwerwanira buna nabo bare babonete kokora emirime yo gose nabo bagenderete koba bakora ebikare byo bi county assembly ase county yo ya Nyamira. Because it's political. This problem is not. I really want to plead with Chair and this committee that any recommendations that will be made should be recommendations to make sure that all of you can sit down
as brothers and agree so that we can sort out. Nyamira is an embarrassment to me as a senator from Kisii. It is an embarrassment to our country because you deserve better. We know you have issues with the governor. We know you have issues with the sitting or the former speaker, whatever you call him. You're all children of the same mother. I beg you, be courageous enough to call each other even this evening, sit down, and please agree. Chair, let me say what we wish for every devolved unit is that it works for the good of the Kenyan people in that county. But for this one, Chair, I think the theatrics are at another level. Yes. I'm sorry. Thank you. Yes, Chair. At the end of the day, issues affecting Nyamira will be solved by the people who reside in Nyamira. That is me, Senator, you as honorable members of Assembly, and the Governor. Everything that you see making that count on the headlines for the wrong reasons will ultimately reflect on the leadership of Nyamira. The Constitution sets the executive and the county assembly. And the person who should be in the forefront in ensuring that there is unity, there is one assembly, is the governor. So I hope, Chair, at the end of these proceedings, we'll get a solution that will give the people of Nyamira an opportunity to have one assembly. You can have disagreements. We disagree with Honorable Nyonka, but at the end of the day this afternoon, we'll retreat to one Senate, called the Senate of the Republic of Kenya. So despite the disagreements that you may have, please have one county assembly. The issues that have come here before this afternoon, if they are not resolved, they will degenerate to something worse for the county assembly, for the executive, and for the people of Nyamira. So let's try and get a solution that brings all of you together, sort your differences within one assembly. That is the only message I have. It's not that we agreed for power, but our hearts are bleeding. It's only in Nyamira that a consignment of empty breweries can be flagged as in the name of drugs. It's only in Nyamira that the governor can pay himself 5.6 million. Honourable Chair. Mr. Governor. Honourable Chair. Mr. Chair, I'm saying on behalf of the people of Nyamira, Honourable Chair, the governor is not here. You cannot discuss. The major problem we have, Honourable Chair, the major problem we have, Honourable Chair, is the set of Congo Umogeni. It's the problem of Nyamira. Honourable Chair, give me an opportunity to speak. Honourable Chair, I withdraw and apologize, Honourable Chair. Thank you, Honourable Chair. I want to appreciate the committee for giving us an opportunity, and also thank my honourable members that we have been bestowed with a great responsibility to serve the people of Nyamira. We have an opportunity to come back, work together. My hands are open to welcome my friends. We work together, we push Nyamira forward. We have a timeline. 5 years is not a long time. Next year we are engaging campaigns. We have an opportunity to come together and do service delivery. I want to appreciate the opportunity and also welcome my senator, my learned counsel who I love so much, that if we resort and go back home, we can be able to solve this issue without coming to the Senate. So my senator, I welcome you. You have enough wisdom. Rigereria na bamenyi be wodi ya Bogetenga ime ya South Mugirango county ya Kisii nigo bono banyare kwe murunganeria ogotichwa gose ogotubwa kweli bwago rioko ye gware eriokonyora bakorigereria gose eriokonyora bagotumika nekero bono barutire ekerero nakuburenga omo contract onyarete gokorenga neyo nigo achiete mamincha no kugania kwabonekero bakorira buna ribwagerio konyora naryo bagotumia kwenyorera engeri yabo yakera ritukona obo omo MCA we wodi yo okorwa okumanyekanete muno musike Samuel Mauti nere nabo atekiarenge ukwanira igoro yo gutubwa kweli bwagerio korende abamenyi abo nigo barabo bakuburia buna banyare ko roseri wasayo erinde bagendere kwenyorera aria konye bakonyora kurwaro muno musekito ango dipo nasanya automanya
Eken nekerero kia bamenyi be wodi ya Bogetenga gutuka meye bunge ya South Mugirango. Haso konyora obokoreri mamincha nechire chiri babete bakulierwa. Na kongsa na turaisa goteba nga andaka bande waitu twacha bani mami yabo no tukagirete nga eire twalire tuyekiragita kia nyago tubora alibwagirire nyako nyamagena trosiji sanamu tosomeria abana baitu lakini kiragita gigiacheta igagigatuba nonyene bo niko bono baichanirete egekore kiga kubwatekano no bakorusia engere yabo ya kerarituko noche muna toende tokore gasi yankonguga muno rochega ebiragite bibia chaga kero bajitega no na alenga muino gali bagatotebi bataite gutukururire kire kwende mabwaga yaiga no tukuragira kuru amagena yatari agokonya abantu banyaramba tabaka ward akonya abantu bakari Nairobi ebinde byagenda paka ngumbu emechando twatwarega is understanding teyo no gabana tamayitinge gentengere kya muhimu gukwana nabamenyia bwe nigo bono batebanga ebikora byobusalia nigo birachi kogenderera komenteka engeri yiga nere kogerenyo no suru bwakanu nonye no mugabano ino agwakanu itachi twakana bono nyogo totige gesunte kengabuneke iga korusinari endagera baminta serikali yaito soro na Simba ngaibono bagenda gachumokanya banyina motagetobo ibiba kuchogirango enaka getenge serikali ngotorosaliane ngebinte bitakorosye bisonge etorosaliri gorire binto bicha igoro nande gomoko toitatole moyo asomoke boko moikero mu MCA Borgongo rweni gesokia na kwigirira engane yiga njasa marita omusimi wa Samuel Mauti yo Bogetenga ward kutoka South Mugirango na ekamba takete como porusie mashini banyirani that was on Sunday lakini nene tukaigwa mpaka tuakone tena contract nyana tukaigwa na etweigwa na kipoint bare koigura mabwabo setro 3 points ekiwa igwana nete kubatikana noitwa chorete baje gukora Monday igokora Saturday paka Monday igomba beto amutuka atatu ndu isadegete nauto ngwakera ngabana ngambu ya muno ya mono aindeka ekiagera kerana bwatete ki story abata baganiri ekerata inga emyake mengi lakini finally ya gatoka Chinga kicho ni gaboria bali bachakire siasa kwa mwari baga irekerania magenderero asangu chere mtuwa wa siasa bono iga na magendero noyo kwa na siasa bono tinga itingo nyago korra onyo sabu abantu in any capacity we are not serving an individual eto sabu abantu in a group not one person mumroyo nyero otagetenga no muntu ya mago abusabu tigarore na yawe usabu y'umuntu yoyo boigoni galieira yogo chigoikerania emiremo yaye atabwati bwancheri bonde twa tigairane twanda abuyas yani obora ibwane intagite nsabu abantu ntari go favor anybody ya ainde again tuntatagiti no burimo Musenga tumie oborimo kogeini oborimo mbo kogenda mwishowe wananchi watakiwa ukweli ni gani na uongo ni gani atandigia magena chiko kongonta ngoro motoriro na nyorire magena taiyo ibwago magena ichoira maraba ichoire osoro tokonye na Simba gakia serikali yetu tokonye kuripotire gataseni kiao kia getembe kurega asegodi ya Bogetenge gutoka meya South Mugirango litira na igonkoro kwa Dipon Tigana nayo ni gobono mukonyi mu county commissioner ime ya Nyamira South county ya Nyamira omusubati Florence Obunga naboigo anyarite kubwaterana nabagambi ao kora ase chinsemecho na kora evarasa iyo yanyarite gukorekana ase skuru ya secondary ya Mandere egotoka ime ye ward ya Busamaro ebunge ya West Mugirango nekiro baringi gukwanira gose banyarite gukora chinkwana buna barachi gusira skuru yo ye secondary ya Mandere ayaiga ngo bwatekana nakiri buna ni gobono
omubaro bwaborokiwa ase esukuru eyo onyare koba gokoba inse goikera bono aborokiwa batigarete inse iye 40 boka ase esukuru eyo eng'ana bono yaireire abamenyi b'echinsemo echo goaka ekerero erinde esukuru eyo enyare gosiro ayegana nde nkobwatekana na siasa entindi eyo banyarete goteba yabirige kwenekiwa ebwateranetie esukuru eyo nekero bono bakoboria omorembe onyare kwenekiwa nabo igo esukuru eyo tebasa gukorwa ase eng'encho ya siasa eyo enyinge musaketo Fatged Gisemba noroboti oro ase enchera ekobwatia nase esukuru ejeiga yaria Mandere ejegotoka ase wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira ase tamu eje yaerire bono babwate aborokiwa inse ye 40 esukuru enkima nigo ebarasa enene yakorwa rero ase esukuru eyo eriokoria chinjira barayekonye. Tulipofungua shule Januari tulikuwa tuna wanafunzi 14 na as I speak this afternoon mwalimu alituambia wako na watoto sasa karibu 40, but nilipoongea na mwalimu jana aliniambia 61, kwa sababu kuna wengine ambao tayari wameshow interest ya kukuja next term. Kwa board of management ya Ria Mandere Secondary, ukuje na nia nzuri ya kujenga shule, ukuje na nia nzuri ya kuhakikisha ya kwamba tunapata watoto wengi wale ambao wataingia kwa hii shule. Tuko na watoto wetu wale ambao walisoma kwa hii shule, tunawaomba wakae chini waone vile watasaidia hii shule isimame. Aiga ni omusasiroti omonene bwe kanisa ya Catholic St. Raphael Nyagemi Fata Benedict Omare abakureire abanyakenyoro baria Mandere gutiga siasa chimbe igoro yesukuru egento kyaremaririe kisemi. Hii community shida yenye iko hapa, siasa ndio inaua shule. Sitaki kusema ni siasa inakaa, lakini nimegundua kwamba kuna watu fulani wanakaa mabrokers wa shule. Na watu fulani wanaenda mbele, wanachigamba, wanasuia hata yule mwalimu ambaye ameingia fanya kazi yake. Walimu ambao mnaona huko they are professionals. Ameenda university 4 years. Patia mwalimu nafasi afanye kazi yake. Esukuru ejeiga igo ebwate abarimu bezerekari 5 na igo abaibori bari babwate abana ase esukuru eria y'ubroso ya Ria Mandere ase kirasi ya kianda basabirwe bonzi kubareta aboroki wabo ase secondary ya Ria Mandere. Zazi, si kuna watoto hapo grade 9, kuna form 1, next year kuna form 2. Mbona watoto wasitolewa au hapo wote waletwa hapa? Kuna shule inaitwa Nyakurio. Na watoto huko pia. Wale watoto wakae transfer directly wote wakuje huko. Mimi kama father nitatoa hata mahindi gunia 1, maharagwe gunia 1, ndizi nitakuwa naletea watoto hapa kila siku. Najua hii shule haitalala tukiwa hapa. Mimi nipe nafasi ya spiritual patronage ya shule. Abaibori bekenyoro ekeiga basabirwe guchakira etamu egocha kuna nerebuya kubareta abana. Watu wetu wa Ria Mandere watari wote pamoja tuwe tayari kupeleka watoto hapa kwa hii shule. Watoto wangu hawezi toka Njoro waache St. Joseph Secondary School wakuje Ria Mandere. Kufanya nini? Injena kaigure kadi no tunga na ukisi school and the rest. Igabata ngokiona bielea. Inkino motako undera ndise ucha gutundera. Igobuna twakwana guchakira mambia abana bache tunde school yetu neroteki. Ngiokoiro mwana muongori ne school yetu neroteki. Let them come here. Ese moyende baboririe abarai abubachorire kuna omubunge o West Mugirango Mosque Stephen Mugaka kurigia chinjira eriogokonya esukuru ejeiga. Mheshimiwa wetu Steve, hii pesa ya CDF vile shule imekaa, kwa sababu last time isikia ya kwamba hawakutoa pesa ya parcel kuja kwa hii shule kwa sababu watoto wako wachache. Mimi ningemuomba kwa wale ambao wako na wale wengine watakuja, at least atafute njia ya kulipia watoto school fees ndio hao watoto wakuje wasome. Chingaki ejecho nigo omuinjinia oyiboigore omwana siasa kurwase county ya Nyamira James Kemoni wetrase omuwakilisho ye John Marube achakira okubwatoka obokonyi bwendagira asaborokiwa abubarache gosoma arorogo chakira etamu ya kabere gantumira iga nanda barengerelinga karokende akaranji program kale gotoka kara abana mbale school lakini asengenje nanyorera mangana ngabana mbaketa se school
banji ayo na bonko yirwa chibando cha shilingi 1000 so yaberege kubikwa anene ase skuru eyiga ye secondary ya Riamandere eye gotuke meye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira buna abanyakenyero banje eskuru eyiga na kubika siasa ensemo buna enchira eyemo yo gusegeta kisemi hinko reporter gatembe kurwase county ya Nyamira Nchefatigad Kisemba Sensemo yobonchorere ni gobono abana boda boda kurwase orogongo orwa Masaba North county ya Nyamira bono litukuregoro banyarete koewa obosemia igoro yo kwerinda chingaki chionsi chiri bagutumika chipara bakokwana kusaba gukonera koro ase omoyega oyo nyarete konekiwa ase ewodi igeri goma anene muno olengete ogochakia esako yekiombekyo ase wodi yo ni gobono banyarete koere so kose kosomigwa buna nerebuya kwerinda ekiro pare ase chipara nene muno chinga kibune chiga eri gutanga gosegokeyane mebasokano eyo kokorekana ase chipara au ase omoyego oyo nigo bono oyore omotenenere gose oyo korigereria amang'ana aya chipara korwa ase orugongo rwa Nyanza omanyekanete buna Adan Odo anyarete goikirana ro nekero akobaboria buna banyare konekia bakianirie emebasokano eyo nabo igo nekero abarai au higati yabo olio tenerete kiombekyo ya boda boda korwa ase chinsemo cha Masaba North omanyekanete buna Dominic Babu na barai bande korwa ase sekte yo banyarete goikirana ase omoyego yo musaketo Polycarp Okara noroboti olwa senchire naso musangerekano yo igabo korosie sako hananene yabana boda boda korwa ase ewade yeligoma musangerekano ikiranwa amo nomo regional manager bwekiombekirikyo bosera ase chibara kya NTC asireta Adan Ado nyakirugo bwe erumbejiga ya boda boda korwa ase rugongo rwa Masaba North Dominic Babu abarai obe sekte ya boda boda korwa sinseme chiga omo deputy base commander korwa ase rugongo rwa Keroka egati ya barai bande niwaibie siri moja mukisave kwa hizo SACCOS unaweza tumia akili wiki hii mkikatia mtu moja insurance next week mwingine hiyo wiki nyingine mtu watatu wa nne at the end of the month or after 2 months each and everyone atakuwa na insurance na zimutakuwa safe ukwanekereke igani gabara yabe gabaye gokiria suku igoro gwesake yiga gintu batebere kirat kunyara kabage kubakonya kubosiranya stibesa ejo kirabakonya kwegendereria sabale na tuachakire because to form area se group ito ndo gesako so we want to urge those members bakora to chake with that spirit egara tokonya ke gochimoto ima etenga twatule rangos lakini baona we have settled them down asoko nyole certificate award ukwanekereke iga adoni gagendere kobaga kubasemia abananchi kuba maizo chinga kibago tarase chibara nabo igo kubulya bana boda boda kuba maizo nabo igo nabagende bechigali na chinga kichige mbule nyinge eyo agendete gotwase orugongo rwa Gusii. You know that the schools are closing and also there's it's a rainy season and Pasaka is also on the way, so we will be having joint enforcements in liaison with the National Police Service, but nevertheless it will boil down to the individual responsibility. We always talk through many forums and also through the barazas, the chief baraza, the Ngao structure, to ensure that this message gets to the last person for purposes of ensuring that we change our behavior as road users, because just the other day we lost, and many of these accidents are attributing to the issue of drunk driving. And I want to urge the members of the public to take responsibility for their own lives. Omweli oye nigo boseme bwiga buratukunyara kobo kubakonya abantu bonsi abo baranyara kobo bakubwate machiko yebara nanene asoko bosiranya abo nebyombe ebibira abakonya kwegendereria ase ebinyoro nabo igo namagimabo abanyene dosiegeti ati onde da swa association yitwa jogero se chisako onde bwezi naboko swara kirindu abekali jiko bakoko vetting neji committee jibegere ji ward weda chirole no nyare ko gende speed yeli ba chere gera bonega aba chairman babwate jisage je speed bago jago chirere igoro na ina ara magendo to tete asima Masaba North eginko report digitasini kyo wanjite kyagatembe koro igasi nseme chiga che ward yeligoma imehe bunga ya heiga yabagetutu wa Masaba county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp Okara koraso omokia beka omokia na boigo
nga ogotema rero oteme mambia omoteri nare koroiga ase riroba riogosi ogoteba ng'a tema rero teme mambia naende oteba ng'a ogotema ngotemande korende ndoche ng'a narosire korende nekero ngokonyoria ng'a enana chingaki chiao chiri obwate nabo igo obomanyi bwensi bori obwate ase kende gionsi keri kwairwe ribaga onyare gokora ekiagera onye kogokora egento keri bwanchete you give it your best enekia buna kwanyare kwaenana chinguru chionsi chiri obwate gwakora abuya ekiagera ng'a tokomanya chingaki chinde gose noche konyora ribaga riokoenana obwerere onye kobwate ribaga riokoereria abanto gose ogokonya okora abantu nyara kweneki ng'a gwatumekire chingaki echio ase inchera erengi yanga nabo gotumeka gose okwenana energy nabo igo chingaki chisaine gocha ase ebinto bionsi biri okora onye kore omoremi eneki ng'a oboremi bwao ngobokorore ase inchera ere eng'ikeranu okegima ng'a menta chinguru gose rigia obosemia tumia obong'aini bori bwensi bwobwate eriokweneki na ekeigo ogokora onye kogianchete ng'a nkegokonya ekiagera ngoetera ase ogotumeka gose ogokora egento nomoyo oyomo omonto okonyara akobwana nabo igo gochore gotema ebinto binde kwanyora ng'a biakorire buya korende ekero gwatemire gokora nonya emeremo kwanyora ng'a yabeire buya naende mento omokia kegima enana chingaki chisaine gochia gose ebiro bisaine gochia ase ayo nabo igo menta nonya resources chiago ekiagera onye koegenete ng'a egento ekio ngegokonye nabo gekogokonya ng'a whatever you do it wholeheartedly igo ekero abariki bagotomanya gose ekero bagototebia ng'a giving your full attention energy and passion to whatever task or endeavor you undertake ng'a bono ebinto buna ebiga ekero gokia your time and effort nario okonyora ng'a ogosoka koba omobui onye na omwana ore ase esukuru eneki ng'a amasomo ago nokobeka ebirengereri biao bionsi kwanyara komenta omokia akegima nabo igo chingaki chisaine kere egento keria ogokora igo onye kore ase abisi kore ase ekerogo kia oborae kore kobwate ribaga rinde rionsi nonya ase enka okoraa abanto eneki ng'a kwabekire omokia kegima erinde nario okonyora amatunda are amaya korende rero ne chitariki kianda nogokonyoria ng'a ekero tokorigereria aiga ase history rero timbwati amange nanyare komorekera korende okonyoria ng'a motinyokane chitariki kianda omwaka 2013 nario twanyarete gose nari inauguration ceremony yaye omosike Uhuru Muigai Kenyatta yanyarete gokorekana ekero bono hanyarete kobekwa gose gotianigwa gose abisi koba omorai okane bwense ya Kenya chitariki kianda motinyokane omwaka 2013 nandi nari ngokonyoria ng'a nari eserikari eyega gose nari nonya amang'ana devolution twabwate nonya abarai abange kegima banyarete gochorwa nari twabwate abagavana bagosoa ase chiabisi ase chintunda chintang'ani ekegima ng'a chiserikali chie chikaunti omwaka 2013 nari chabete effective gose devolution nari yachagete gochengerwa kegima nari twatwarete buna bono amang'ana y'abaseneta ntwabwate nari twachagete gotwara amang'ana y'abagavana kiagera ebirogo binde mbire biarenkorwa korwa amatuko amagega otatiga ekerogo buna ekeiga giokwane kia buna chinguru chiria chia serikali gose serikali yanyare gokeanigwa nakobagano gocha ase ensemo ya chikaunti nario achagete gose nari chiasoete abisi ase omwaka oyo 2013 kero kende ore boring'ani nki kiagerete omosike Uhuru Muigai akanyara gochia gose omotinyo iga aukane nari achete koba inaugurated ekero tokorigereria aiga magega yobochori bwanyarete gokorekana ase omwaka oyo gose chikoro chianyarete goakwa nigo bono omosike Raila Odinga anyarete kobeka ekina bosio bwa ekegambero gakwamireria obobui bwaye omosike Uhuru Muigai Kenyatta korende ekero ekina eki kera chitariki kianda Uhuru Muigai Kenyatta akanyara gotianigwa koba omorai bwense gwetera ase kiama keri kia TNA gose kiamanyekanete buna the National Alliance na boigo gakobwatesiwa gose omokonyo ye omosike William Ruto ase emiaka eyo gose ase chingaki echo nekero bagosoa abisi ase entunda entang'ani ekegima na boigo omosike William Ruto nigasoete ase kiama keri kia URP gose United Republican Party ekiama ekio bono ekio giasoete na TNA korende ekero yigete ase omwaka 2017 nari bachete gokora nandi bagakebeka gose bakanyora basoire ase ensemo eri ya Jubilee bonsi omwancho omorigere nekero tokorigereria amang'ana yaiga gose ekero tokoinyurania buna devolution yachagete ndoche ng'a bono emiaka gose twasoire nande entunda ya gatato
kurwa bochori boiga bwa devolution go samagana yechi serikali chechi county chachagete go bochori bori bo mwaka 2013 na boigo nande 2017 nande twatwara baraibane kurwa asechi county na boigo ase bochori bo mwaka 2022 ngaigo kiro kurigereria emyaka aya negenderete kominyoka akigima nande ngo kunyuringa chinga kichiga ekere uru omuske uru muigai na boigo muske William Ruto barenge oso abisi echi nechinga kichiri nande babwate ekina egetindi kubwatikana no bochori bori bo mwaka 2007 ekina kiri kiarenge ase koti enene guseke gambere kenene egense kia ICC International Criminal Court kubwatikana nemibasukano na boigo amabe ali anyarete konekiwa ase mwaka 2007-2008 bono ekine kiga hase chinta gose sentunde iri ntangane kigima etamweri ntangane yaye Uhuru Kenyatta bakubwatirana nere William Ruto ng'aikine kiga bado konyora tikerera kurindi ayo nayo agotuka sensemweri gose tokurigereria history yense ya Kenya monjo murigere ritukoria rero nekiro nende tukuchukurigeria mangana yega ayabasae no gukonyoria nga gose en kwana ambwate yeri tukeriga yemambi yabono nige gotebanga in the heart of every young person lies a potential for greatness ngabona abantu abake kero kwarorira abantu abake abasae kegorie keke gukina bono ngakira ase ngoro y'omuntu muke gukina bono na indo bwata amaroro nigo chinguru chire aroro cha matuko amambia nganigo obonene ime eyaye muntu ne bwese okororo muke tokumanya nga mambi ninkiara chikobanga igo obonene mbore ime yaye chinguru chire aroro obabwate echo bono agoitera gose wetera au kotema konya gokora umukia na bwe gokobeka umukia se gose kotema konya kobeka chinguru kigima asekire gintu keri bagokora ni gobono chigo chichia oroka gose chioroke kero obagenderete gukina nande nige gotebanga ekiro kurigera ryo bosae tari ne myaka kurigera ryo mono gose ekero tukwana ro bosae tari myaka kurende ne chindoto gose amarorari omuntu agotwara omuntu na bogutu okoba omosae lakini yatokanga amarora agokero kende tariko bari igoro mono gose tariko ba arachi gotwara obwa mate gose impact ena na gochasa abantu bande lakini nga omosae no gotwara amaroro na boigo chindoto icho konyora nga you are working towards achieving them iko mancho murigere ekero turachikuria mangana ya basae turachikuria mangana yo gutumika imitandao yekijami gongo kuboria uchigotwara gose ogende kobera imeyo moroberio erinde keweka chinsa ibere tunyale gosanga ase ensemi yo buraine kero togende tukurigereria amangana anene mono siasa enjeregendete gukunera abasae na boigo oburai which is sector ime yensi ya Kenya ndochenga Rogers Mutamu mbuya noare ime yomoroberio na boigo Eliza Gatush ntubwate Damiana Aleki firstborn na Jelia Akerubo abubare ime yomoroberio mbuya mona sana kenda kuba ime yomorobega bwetwane ya getembe anene muno nekirondo chinga chinsa mocha Facebook abantu nigo babo kirikigima bare nomo kose bare nomoika omuika uri okonyoranga ritukondro koro umuntu abugite achanga mugite kigima paka kwa buri ngarero ngakiabuka igana ndi mbaro konyora usema tukana ro konyora bugite tutagite koro no nyabantu lakini kwa manyanga amatukonsi inabuko yaitaba nande nere buya kwara manyanga amatuko nara mabe hisingi jama tukayega mabe chinga kichiri chi okoranga bintu mbiri kwanda buya na chichiko okonya kwa manyobuya ugutwara umulembe ase engoro egotebanga Livingstone agoteba ari in kabisa oyo Livingstone akala Kenya nabo igo pilipili ho agota good morning timani twabokire ndochenga bwakire nga agukwania omwaye murugio ye Beatrice Jepkosgei abana Shelianza Abel nabo igo Sonia na Kimbali oyo pilipili hoho kurwa ikinyoro gia timani ewadi ya Kiumbu nabo igo Jelia Keruba agota bwakire buya kurwa ngombu manama Bahrain na Teresa Kimto agota from Karatina watching live. Good morning Matilda. Good morning to you. Levi Moja agota from Busia Obekai. Good morning. Na boigo Barnabas Serate Moge Kongi agoteba renke basokurwa chinse mochiri cha doa Qatar niga agoteba pamoja na ye boigo
na omusori bwegesusu hoteba korona Crew City Salams Club Christopher Atandi hoteba korwa Borangi Kenyambi n'omorogi wa Lydia Kirubo hadi Omorio mbia mono kigima ekero kunyora ubogete ngana obwate family wasoaiga kwakwania abantu omwancho agose kwakwania olie abuna bono nche endaiga litukoria rero gose chinse chiga cha bono mambi lakini nobwate family nobwate abana kwanyora nga nobwate amate yabo lakini tori gotomana onyamaiga ngaituko nonye erimo nkwanya kwirwa ukwania abantu babiri batatu gwetera aiga ase omoroberio yiga na Lydia Nyagoke ni atenga watching live mbia mono sana Natasha Mkiute agotebakorwa kanyimbo nele toto la kisi agoteba nga Nancy Ongiri niko ndani hadi mwisho Justin Chelsea agoteba Justin Mchelsea Damu Barongo agoteba Justin Rene shabiki mgeni watching live from Mlolongo niko ndani hadi mwisho karibu sana agoteba nga yeye ni shabiki mgeni mbia mona sana Justin Mchelsea karibu sana agoteba nga kurwa chinse mochiricha Mlolongo kutoka county kusichinse mochiricha Kitengela county ni ya Machakos Eric Osoro ritaro keumbo agoteba bwakire kegima Shem Misiani agoteba good morning to you ase mwensi bari mugendete gusogeria abamino gose gonsogeri gochoiga ase studio na bakwane na inde asenchira yaben good morning to you nerebia tonyara gusanga ekiro ase ekiro anene muno ekiro rochenga no bwate platform no bwate internet na bogo online na boko igwerio geriga na bo okonyara kolika message na ndo nyago korochenga signal ngosumbwere gabo potamengo kunyoria nga nyara kolika riuko hochaigase namba osigochaigase studio Pastor Henry Ayora agotebanga koru Baraton University siku njema kwa Ombui Otuori Ombui Manini Javas Ombui Evans Ochora James Maina mama yangu Teresa Evans Ouru Douglas Ouru na watu wa Vogita wote mbia mwana sana uyu nigare Pastor Henry Ayora koro chinse mochiri agotebanga ereniga kukwana na nche mambia bono koro Baraton University ndo chenga omugaka mumanyi ere agotebanga tatiti gotigara magiga agoteba uyu mumanyi na ziporoye tiga mbuki abaiga botambe agotebanga onyoni William Mekenya bochoke machoka kiakasam omosori bwegesusu mochokoro nyanchoka riari mosioma na nyamweya bwera mani mbe mona sana oyo omomanyi na boigo nyokore no ngaki gose ko gweterio geriga nyara kondikira message ritkoria rero na batebiri boiro nyoko bate birthday nyara kondikira go chiga se studio erinde nko bwisheri gose kera nko bwisheri birthday na bongo goterere yes we can sing na botogotera anaye ikumwancho morigereria nyoko bwate omuyiga orio omanyetenga baroro konyara chinga kibunetiga babangete chinyangi baroro baganitie gokorerwa amangana abuna bono birthday no tegete nonye chibicho by the way no kunyurenga nonye igetembe TV na boto kwa coverage ase irigori rire affordable igonyo kubwate meyiga abuna bono chinga kibunechi gokonyora abantu mbabwate chishere chinyinge abana bari ase rusa no tegete kuira abana out obake no chibicha o tegete kuira abana obakorere party o tegete kubwata nonye video nonye bari bwate meyega ya matanga fancy na bokonyara kolika ujumbe gochaiga erindo nyara komanya nakira nyare konyora ayaiga onye kugane tikotere liko nonye gwetere geteseni kiga na bokulika naro ujumbe gochase nambe yo 0726 44 73 67 erinde umanye rieta ryao chinse mochiri mbwatite koru na boigo okugania kwa onkoro kiose kerengereri kyao ngeri kikorinde asebono kogenda omutimo komo keigo ingoirana enseyamo nyari kuirana ne chigazeti chiri koria rero nkomanyi ari abere gosari agendeta sense ya Kenya na boigo ari abere kawateka Your life
Sha Ceramics nigobago kwa a special offer bono iga asachi tile au no kugora chikaton emeronge toto nigo kwa growth kilo isato bosa kukura chikaton meronge tano nigo kwa kilo isano na isato bosa kukura chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brando bego chinde chonspe. Chi wall tile, kitairi chance. Nabo igo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60. Samange ba kresimese number 0703-943972. Ajirago cha aseduka yawere Gansons Plaza. Angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya buatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bago kolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bago tebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi Proval net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bire na isaro na isato babwate tile Provals alia au Oriental Elegantal Versatile Gross na boigo na Versatile Mat MRM niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo Web Design mabwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Superstores yego toka se nyumba ya Complex niyo muchigo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakeresi mgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ninye gitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire au nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru cyabagaka ubugomba gati yayande amange incheno manyagitari irinike maubanye omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center erega yugo muchito bosongo nainde nigo ntagetoko barigani mono sana na kubatebinga nigo togova services chiekerero tugotumia ububwenia bwekerero technology yo kurigererio mubero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero gutwara umucanda twakwa amariogo na amariogo yaito nigo tunyarusiti ase chinse chesko ao nande nigare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura amariogo ase ya Hong Kong eyeri ni China na amariogo ande nigo tukurusia ase ya Malaysia
ayande nkurustura sense ya Spain na ayande nigo tukurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nale tukurusia somo chio India na ayande nigo tukunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo biro naende nonya nigo kuru mwaka 2011 twabere tukubweni abantu abange nande nigare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kiagera na yemete igo karibu sana asenye gitari yetu ya HK International Medical Center nabo okubanyora ase enamba 0717176383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Omogusi, are you ready for this? Omunyangongo na boigo omobui asaboteri Pastor Mary Kirubo. Oli omredia numrubili omusasuku Jumapili ase TV yaone radio ya Getembe nigo akuchingira emyaka 35 yobokoreri ubuya inseye y'ubukristo na kurandia enchili watana amonere chinga kichiga akuchingira emyaka ya 35 chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyu chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyiga buriga orakorekane ase kanisa ya Gospel Embassy Chapel imeyo mucyuriga obusungo mucyakira chinsebere cy'amambia wika chinse 11 cy'amagoroba mwensi mwariganirigwe musesenigwe. Amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanyi nanene w'ikikosi cy'amaboko murete Local Technical Training Institute elio aibunduse chikosi ao igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6 Civil Engineering Level 6 Building Arts and Masonry Level 4 Plumbing Level 4 na Level 5 Carpentry and Joinery Level 4 Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egatie chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies Agripreneurship Level 5 na Level 6 Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6 Records and Archives Management Level
level 5 na bwiko na level 6 ejitume lab asensema ya community and online working imiye skuru yiga ya keti nigotobwate a modern library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibyo gotumika ale nayo kubundisa tule a course ya version design ase level ya 4 na bwiko ne ya 5 ase omurakiwa akwebundisa akwenyorera ubumanye ubura mubeka silibagaligia ase industry ya fashion ase tobwate machine chekerero inkoigeria bale bwigo business studies na entrepreneurship ase chinsamu cha cosmetology nigotokwigeria beauty therapy level 4 na level 5 hairdressing level 4 na bwiko na level 5 nyoranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hairdressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate course ya mechanical and automotive engineering ase tokubundisa automotive arts level 4 automotive engineering level 5 na level 6 asabe gotokubundisa welding and fabrication level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange nabugutalira e website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 07 08330000 asigo ayirana kwenyorera ubumanye rero wibekiri bagari rya asensiga yo kwerwanirira Amarietane nere kimisuko na ere kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusiasa atambe twaberire gaiga asege kegetambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo ago kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium niritaria ane igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngo teba ngonde bwensi ura doge nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getari anu ga besti elinde mokonde munanyi gwete ngayankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyigwete ngabono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitari ya nuga best nogo tonyora asama gacho Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwetira chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenia.
Mugusi bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimero au ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira kumwako muya iliwego kinemero yetu au inyoranga nigo okonyora e channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Mugusi. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere e company nambe yemo eyue karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomenya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand au echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wekabunuragani wochoganiri erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wekirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka.
mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Ensemo sasa kingisekiga kigazeti rituko rya rero ndo chikatsinsa chiro cyo nego chigendete kumnyuka kima korinde ekirongorigire iga hasi o emeza ya ito nimbwate rero egazeti ya The Standard, egazeti ya Taifa Leo, egazeti ya Daily Nation na boigo ni gazeti ya People Daily na The Star echona chiko somera amangana amamwamu ukigima korinde ngongo konyorenga ekrana kwandira amangana ye birthday emambi ya bono ndotinga mumanyi nigagotebanga korochinse mochiricha nyanjonori nigatebanga tiganganeri omochokoro mumanyi na tato mwabola make monari mumanyi omochokoro nigakuruku mumanyi na boigo umomroe nigakuruku la make monari mumanyi a good and a happy birthday agote omochokoro nigo are omwaka oyo mobono na boigo ise omwana oyo ose ise mumanyi oyo junior nigo are emiaka 35 na ebere 37 years of age igo mbia mono kigima na inde happy birthday gocha ase abo obabere nga no mwana na ise bago chengira ritukore birthday rituko oria rero mbia mono sana happy birthday na de chinga kicheke kina mugo turangira tunyare gotera igo bonse bari bwate birthday ritukore rero nabagana iri ritukorigia rio koiborwa ndo chenga na inde narayo manyakarete bona Max Mill ose Max Mill ke mto nigo nere agochengira emiaka 20 na ene happy birthday to you igo mwansi bari moiboire hosayori bore ritukeriga rero onyetora nyora libagaria banere ukwana lakini bado nsanchira era nabako genda kulika ujumbe ya use message ilinde na eto gotebia happy birthday onye ko bate sister brother omoibori no kanti kumuganiria ritukorigia ryo koiborwa nkoitira se omorobirio iga karinde hasingencho yebiro nindo chenga bado na ndembare bakende tukorika ujumbe chabo Roda Ruth na mororire osoire na abange kegima iga kiragotiba bushila kemto Andrew Matunda, Edwin Omwenga, Frederick Ogembo, Peter Orina na bandi abange kubatenga nande ere goikaso abonyari bari Masimba nigo ako baganire basoime yomoroberio na Victor Omondo akotebanga Victor Mondo Mienda niga gosoanere Victor Sabonsi Magoto mbia mono sana sogoswa ime yomoroberio na boigo Edwin Omwenga nondoche ari ime yomoroberio kigima na 04 obaga gotebanga Joshua watching live from Nyaisa Manga Kitutu Masaba constituency mbia mona sana Peter Omari agoteba cross tuguta Nyamache Victor Omondo Mienda agotebanga Rispa Waro omoigwa ababa kiname Fred Nyandieka agotebanga Atuya Osababu Kirwanda agote Honorable Boniface Mokamba Penkila Joshua Mbuya Tirimba Honorable Ndieki Maganga Vini Sanganyi
na wande abange vini sanganye rero so aiga na gotanga ngakorwa lunga Nairobi nonde ime omorobele mpaka omwere na my wife omorini osebe na abana bae Helen Mwango na aboigo Emmanuel Sanganye wapi Lydia JJ Rina Nasi wapo Salome Kimuntonyoni Jane abange ndo chingantingo nyara gosoma chonsi lakini mwensi abo mwanyare koba tagged ase chinse mochiri acha Facebook nyara goso ime omorobele na ekero goso asana babere batatu erinde tonyare gosanga ase obwamo ase bwamo kigimana Edwin Omwenga agoteba korwa Kiserian Dam present watching mbia mono sana Damiana Leki korwa chinsemo chiri chake komo nae na korodire ime iyo morobelio iko omwansi kenda kulika ujumbe chene korende asingincho yebiro kango na batereri ogotera kuruku na nyebeki ebe na ronya mambi amatukande kubwate batiri intevi na bongo batereri edinde nande na botogo break boredom kirokene aboko nyoranga no nyiriogi ntokumanya lakini kira toko sanga nabo ekoba avia igazeti ya The Standard yeri tukoria rero ndochenga ringana ri mwamu aiga ndiri mwamu ni gondo tenga ringana ri nene ndiri in white ekirego tabanga State House rogues ningi mbanto kyabaiga anga ababegu abantu mbare batari abaronge bare ime ya State House State House na ikulo enene yogose amaga chwari murai wense akobera mbara byabaiga bamanyikanire nga State House rogues ekotebanga hatchet men President William Ruto clings to them like a leech or perhaps it's the other way around ngani gekorokana mbari aba igati abantu semba bagokora imirimo ime ya serikali bari asia magachari a State House ose ase ikulu lakini bari angekigima no murai wense bono ngakiro kene no murai wense ubatarete kigima utataketiko bwatoka ose nabo bagenderete gukwama ase umurai wense ngabono tiramanyikana esiri nereri gose ekirenga ningige kokera barabu banchaine gose bagenderete gukora ukubwaterana no murai wense asinchira enkabune yo page yakane ndochenere bwate omugano uyu nekere gotebanga itumbi nere bonu gusika ziti yiga dige kumoroka oyo ga itumbi egotebanga nigare chief propagandist ngabono enero gutumike mitandao ya kijamii anene mono nere bono ogo blog ose waso gokonya umurai wense omuske William Ruto ase amangana yo gutumia mitandao amangana a communication kigima nere bono ndo chigazeti yibe gitabo tangani kubatukana na magana ari rigati geshagwa nyara gukwana litko ria mwisore nabo yondo bwate Faruk Kibet ngabono nero ororekanire koba eko president gose nganere bono gokonyana no murai bwense ase ukora ense ya Kenya mugano uyu page endo chenga nigo ori ase page ya kana sinchira engekerano kigima nekiro ekoranga agashagwa Nigo Atevete Itumbi and Kibet are the ones calling shots in government. According to the former DP, Ruto has men whose words reverberate long after they have spoken. Ngabono umurai wense na wate abaraigete babere ekiro ba kwandinga ari bagokwana narabakorekana imense ya Kenya mbara byabaiga ntobate digital strategist oyo no yokorigeria mangana yege digital gose mitandao yeke jamii anemono eri yaye umurai wense umonekante una Dennis Itumbi oyo rengira ndio obere kako babuna asia mangana media kegima na boigo tukorigeria president's aid ngabono mokonyo ye gose uri kumoena na personal yani uri komo oborindi boime kigima omanyikanete buna Faruk Kibet wete obere kako kora mangana mange ngakiro kende na nyarete komo gose mangana nari enchera nira tembre kunya kugerera baraigete ngano nyena bawaziri endo chenga Dennis Itumbi na Faruk Kibet nabo bago dictate gose bago somera nonye abawaziri osio obwa Kenya mugano ye page ne yakane igazeti ne ya The Standard eri tukoria rero na page ya gatano gotebanga TSC boss says teacher shortage stands at 98,281 defense hiring nga oyore omutenere bwekyama ike omutenere bwekyombe kia TSC gose Teachers Service Commission ikigitenere tokorika abali mu mense ya Kenya igagote nga bono omubaro bw'abali mu babolete gose baganira ase school serikali mense ya Kenya nigo omubaro yore 98,000 yani ngonigo abali mu bali baganire bare ange 100,000 bono babolete ase school ngabono nabo bonete ko bahayad kurindi niga eigereire ngana yaye ngera gotarika gose kyombekyo gya TSC kotamenta korika abarimu gobwatakana na kiringa
chibesa nigo chikete gose nigo serikali etarabwa tukachibesa chisaine chogotenera omorobere oyo gotanga TSC. Nancy Macharia nero gotebanga TSC has not achieved the optimal number of teachers since its establishment, hence the need for more budgetary allocations. Ngabono TSC ngakuru yachagete gukora emirimo gusiki yachagete gutenera ukuriko kwa barimu ngianya gwikirania umubaro uri oganiri naseki ngane kyagera okonyora nga chibesa nchisaine bono nekero bagane tina inde banyare koegwa chibesa chisaine kuro ase kiganche serikali gose serikali nyare kubabikira budget isaine korika barimu nga igwa barimu bakete babonete ko comment yekyombekiru ya TSC ariko konya boroki wa bonsi bari asense ya Kenya mu bari ni gore 98,000 ina bana bangesa ina barimu abange sana na epeji ya kabere ndoche ngukwanirira mangana drama festival ejo chigendete kumurikiro nane mono bono cross county eri ya Nakuru korinde torocho chukwanira se oboime mono na boigo ase epeji ya gatatu egotebanga how matatu crew saved passengers live in emergency ndoche nga Rongai resident nga esichigari chiri chigo chagenda ase chinsemo cha Rongai ime iyo mocho Nairobi nigo bono ndoche nga ematatu eyamo gose abakori ababwatani abamo gari ya matatu nigo ndoche banyarete gokonya oyo manyikanite muna Viola Nekesa umenyete ase nsemo cha Rongai ekero tukurige county ya Kajiado ningi kiagerete nga oyo iga Viola Viola ni ganyarete ko swase matatu yukorende akanyara kuigwa bobe akarwara higari eri ngana bondo chenga omo driver nabaye chikanete ko cyase enyagitari ichinse checho ekababuna emergency gari yokagenda abakanya gitari me akaegwa obukonyi ngabona ene nchere ya moyo konyori abantu nganonye ya kyaberi ngabakora imirimo ba matatu tibaraba bagokora biya nigo ndoche ngeye bine bigati ebitambukiro biri bikoimokirwa gose igati ya mangana lya gukorekana sensemo ya matatu abonete kurigirirwa nabo igo gucengerwa ikigimanaro nande itali entunda entangane twarorire ngakonyora omonto agoso asigari matatu imogiti abantu ichire lakini kwanyora nga omonto narorota igweti bya kwanyora matatu ya chikanirerioka yabeka chitaya chikoro kinga ni emergency yamnyoka bokese kita Kenya gitari omonto obekwanya gitari bamanya kugenda ni biasara binde mere munabo konyoru ebiasara binde nabo bigotena kurende ekero kwarore ngobogima bw'omonto nkoba bore bose bwa soire koba asa kongo nabo konyora nga abaiga ngoche bare bwatokarioka baira abaroire ase chinyagitari bine gati bikorwa biri okonyora nga mbiri gotaramo na simitano lakini mbaroro chi driver nchiro chingia ndobate chi conductor chingia chikoekerania nga ekero omonto kwanyore nga ebintu bya moberere bobegarime mbare bagochibaba aba buna abasamaria abaya kigima ekero tugotigana nayo nigongo ko manye page ya gatano narimo egazeti ya The Standard egukwanira efamilia yamo ya abantu bari basirite amagima abo ase epara chinsemo chiri cha Naivasha county ya Nakuru ndoche nga ange wetani wike ya mobono ya edire higo ndoche bono egotebanga emotional send off for 6 family members killed in a road accident ngabono nigebwate igabo chi sanduku cy'abantu batano nomo abo matangabo anyalete gokorekana ngabono este family members abaiga use yamate yega nigondo chingo mugaka nabana baye batatu nabo igo naba iribande abo banyalete usire bugima bwabo ase chitariki gosendo chenga chitariki 30 mutinyo gatatu omwaka oyo iga nengana yogochane sana amaliga mange ase yamate yo na abo igo kero ngotigana nayo ndochenga time will tell how high Ruto climbed Murima. Nga the president took time to plan how to evade hurdles in the mountaineering mission. Nga bono ni gwekoragana inchira omura even sanyarte kubanga kigima etaro ya gochi ase ensemeri yo Murima ni gobono ya chakire kumurikirwa kigima nga with the time abantu abakenya mpacho bamanya maenenga na kitare ya nyarte kubangwa nandi ngikyagirete tare yo amaenepi egachi wikirana nga Ruto came with gifts to ward off cold, keep the mountain clean and connect ridges ngani ganyarete kogenda ro nebyewa ebinge gose nechira chinyingi na magendera mange akanyara gutuba abantu bawo Murima maiso na boigo
ntubwate mang'ana iga nga Chief Justice Martha Koome admits judiciary is riddled with corruption ng'ani igo bono ndocho mo Chief Justice omosobati Martha Koome anyare gwitaba ng'amaene ebitandawiri bia mang'ana y'obokurumi mbigenderete gose mbire aroro nande nkoene kigwa bire kigima ase ensemo y'ebigambero gose nkegambero ime yense ya Kenya na gotigana naye page ya kianda nero ndoche korera ng'a a university student Sylvia Kemunto was strangled, autopsy confirms. Ndo changari tukore igoro umonyarukori o Multimedia University Sylvia Kemunto oyo nyarite gosiria obugima bwana bwo mubiro yo gatoka kurtire ese tangia macha ase hostel ase university yo toka me county ya Nairobi nigo bono ndo chinga postmortem mwekero yakoretwe nigo monyaruko yo iga anyarite gukikia nigo se koitwa asinjira yokomigwa asinjira yokochandwa oso mubere boika akanyara gusiria obugima obwaye bueno ine page ya kianda oyo no mubali omonene gose oli okubara abasirire ekokora mang'ana postmortem omanyekanete buna Dr. Johnson Odor oyore government pathologist na aboigo mancho muri gotikana anayo ndochenga lead ntobate aiga lead ntobate meto ekurukwa lead gose esawatanga lead poisoning victims cry fall as NEMA rolls out clean up a plan. NEMA says it will send experts within a week to assess the level of pollution. Ndochinga se na are aiga ndoche meto ekurukwa lead gose lead ase bari basomete ntobate echiga chimanyekanete gose ntobate chikemiko chiri chimbe kero chasoire nonya seriro bakia ose chasoire ase embeo na okotokanga nigo chikoreto muchano monene muno kero tokurigereria lead nemeto getere endito sana eyo bono ekero yasoire ase space gose ase embeo nonyene yetoko yanera na boigo nonye eso ase riroba nigo egochiareto muchando monene ase omubere omwanya bantu bono ndochenga nigo korega ase chinsemo cha Mombasa nigo ndochenga abamenyi batakire kuoga lakini rinde nga ekiombe kirikyo kurigereria amang'ana National Environment Management Authority NEMA osigyo kurigeria ebintu bitonchukanaine ninkochikire kwanikia byachakire gukora obusafi gose kurusia lead metal ase abamenyi abo na tugutigana nayo ndoche kero tukurigereria ayande amange negati yebirengerero biri abantu bachakire abantu bachakire gose bagendete gusanga igoro yemeroberi agenderete nomuno buraine kero ndochinga nara igogotebanga appoint more women to leadership roles nga chora abasubati abange gochasie amabaga ayoburaine nabo igo ntubate president should fulfill promises to Mount Kenya residents to fully regain its foothold in the region nga murai wense na bantu kwikirania chira chae ase orugoro Mount Kenya erinde anyare kogendera konyora ugosiro kuri konyora kusanya rito konyora echinga kyale kuri gichukura kurase chinsemecho na aboigo ndochinga attacking congregants in churches and national shame nga bono konya gusagana abantu abashirika sichikanisa ao ne ngana ere yobosoku kigima tabonete kobage kwanikiwa asense ya Kenya epeje gata ya 15 na limbo egotebanga crisis rages in Nyamira Assembly after Senate fails to broker a truce nga bono bado niko omuchando monene okendete kwanikiwa se county assembly ya Nyamira ekera wono yarorekanete ngana inde bado Senate tiranyara goikirania gose tianyarete konyora injira yokuganyana nga go yokugayana engane yenge wikira boniga nonyene Senate terweto gochikanga nararia bonete gukorekana ase county yo ya Nyamira ningo bonete koba umo speaker ningo bonete kogendera koba gose gokore mirimo buna umo clerk ime ye county yo ya Nyamira sege ikaro gose ase litukore igoro no konyoria nga umo speaker bwe bunge yo gose aba speaker bonse babire be the county assembly ya Nyamira ntobate mosketa dia Nyavara na boigo moskeno kokero bonsi no baringe obose bwe senate litukore igoro nande kukonyorenga ekira baringe ase obose bwe senate amangana na mangenya arte gukorekana twaro chino nyomo senate abo county ya Nyamira moske okongo mogeni na boigo moske Richard Onyonka oyoro mo senate abo county ya Kisii
mbanyarete gotwarana barabu okoiranirania igoro ya mang'ana ayo gose igoro yobobe obugendete kwenekio ase county yo ya Nyamira omoncho omorigereria ekero ngotigana ne gazeti yiga ya The Standard ase ng'encho yebiro nigo ngukoinyoria nga ense mogose ase gazeti eyo korenda ase amang'ana ayo chigosori ninchikogotebi ng'a rero enke mogosenti muki egochigosoa ase egete kegima korende nekero nkorigereria naende egazeti ya Daily Nation enero yerituko ria rero egazeti yiga nigo bwate ring'ana rimwamo rigoteba ng'a puzzle of 6 names added to IEBC shortlist ekero bono ekiombegeri kia IEBC kegendete korigererwa enchera yokobekwamo kenyore omonyakero bo naboigo aba commissioner nigo mono yarorekanire ng'a elist yeiga eiri abakenya konyora ababwate tariero yaorokire abo naseki ng'a nigegotoba ng'a controversial list elist etari eri abakenya bakagerete gose nonya abarai bari babete bakorora elist eriende tari ere yeiga bakagerete yarenge gocha gotumeka naseki ng'a mariete nare atano nerimo anyarete komentekana anyarete korora kana ng'a enchera asoete ase list eyo teri engikerano egoteba ng'a ntobwate amariete abuna bono egoteba ng'a Hassan Nur Hassan negati yabari babeire gose banyarete gotuka ng'a mariete abo arororo nabo ntobwate Jibril Maalim Mohamed ntobwate Michaels Ben Oliowo Charles Kipegon Mutai Stephen Kibet Ng'eno na Joel Mwita Daniel abo negose ina marieta ari bono amorikirwe kigima on the spot why ninki marieta ega kumorikirwe the IEBC selection panel introduced 6 extra names to the final list of candidates nga ucha se final list eriyo mwari gochikorigererwa ndochinga panel osabanta baiga bari nke kumorikira bari bagochikoso ase amabaga ega ndochinga nigo nande bamentete marieta ande atano nomo ayokonya nagosomeire naseki list yiga yamenturu just a days to the start of interviews for the vacant positions of the electoral agencies chairperson and members, raising eyebrows and questions as to the integrity of the ongoing recruitment ng'anchera kieye osembinu kieye iga eserikali gemete gutumikana kiambarita iga nyarite goikaroro na abaiga abatano nomo mbarabi page ya kane ne ya gatano onyore omugano uyu ngabone kiombekio kia IEBC bareta nari na ndamente tu amatuka make gocha interview chichigo chaka ngabona yo aretire oboko nabo igo at a glance egoteba ng'a ase ukorigereria gose ase ukorigereria mang'ana ayo ng'ane yo ya kiombekio IEBC egoteba ng'a additions to short list of candidate ngabona amalieza na nyarete comment gocha se list elist eri yo mweri okigima. Elections, IEBC chairperson and commissioners are urgently required in order for the agency to conduct by-elections in some 11 vacant constituency and ward positions. Ngabono amarita yegose ikiombekia IEBC ke kwenete kopa ke kopekwa amo aso bwango kigima elio kwenekia amang'ana gose obochori obokoboke obubomanikanite buna by-elections banyare gokorekana ase chinsemo gete ime yense ya Kenya na mono tukorigerera constituency nchiri chitabwati ababunge ekiagera mbare banyarire gotoka ng'a bachorwa ase biroko ebing'ao na boigo ntubwate aba MCA mbare bono mbare gotoka ng'a basiritie amagema mbare banyare konyora emiremo eming'ao eme ye serikali bono batabone tikogenda gutigara ase chinsemo echo na boigo nto kero togotigana nayo ndochenga epage ya gatano na rimwe egoteba ng'a payback egoteba ng'a Justin Muturi's estate security now withdrawn oyo kabere omowaziri omong'ana yobokoreri me serikali nende otenerete orengo mwatoni general gose orengo monene bwa machiko ase insi ya Kenya muske Justin Bundi Muturi nigo bono yarorekanire ng'a ritukore igoro nande nanyarete kourwa abo bari konya gose bakomwa security abarendi bae babere nigo ikobori ng'a bono ene nchire ya mwe serikali ekare kwirania okoboko mwancho murigire mugano ine page ya gatano na limo na aboigo page ya gatano na kabere ebwata amang'ana y'eng'encho ekirondo ching'anige murekerete amang'ana ebikorwa bitari bya kawaida bya bere bikonekiwa anene mono in the political arena
yote dark times as dirty politics areas head ngabono nigo chabere chinga kichomo sunte ekero nga siasa embe nigo egendete koba kikwene kiwa ase chinsemo yote ugly incident ngegati yechinga ki gose am ebe korwa biri eburaburu yabere kwene kiwa ndo chinga ngomurekerere rituko ria igoro egoteba nga rituko ria mwisonde nga a youth has had his hand chopped off ekero obochori oboke gose obochori bwa grassroots bwarenge okorekana bwikia makiri kia ODM ase county ya Homa Bay chinsemo chiri chia ndiwa nigo bono yarorekanete nga omusega yo mwanare onyarete kubuturwa okoboko yo nigo egoteba nga some of the ugly incidents abikorwa amanganari aberiga koba amabe gose obobe bori bwa beire bokororekana amatuka bwango iga hanne bono kubotekana siasa embe na aboigo komorekerere ya guns ababegu gose abari banyarete gusagana kanisa eri musikeri Gachagua arenge ase county ya Nairobi me echinsemo cha Kasarani na aboigo ndochengo kwanerere Kimani Ichung'wa ekero barenge county ya Nyandarua wiki yaita ekero anyarete ko bagagwakirwa eriogi bare no muraye ibwense na ekero egati yabo ndobwate March 23rd ndobwate Mumias East MP Peter Selassie ekirarengi asigeta egeti kirikia Nyayo Stadium ari guchikorigereria gose guchengera hari guchigotiotereria omopira orenge gwakwa aroro litukerio nigo anyarete gotigerwa gose anyarete kusaganwa na abe gose abasaye abo batamanyiri ase chingakecho nga egati yayo na yanda mange nari abeire gakoba gakwenekiwa nande tukurigereria iga nemurekerete bakanonye amatuko ari Murara Kebaso anyarite gusagano ase ekiraringe Bomas of Kenya chitariki inye mutinye kumye mwaka oitanga activist Murara Kebaso attacked at Bomas of Kenya ayo na yanda mange tukurigereria Ndubate nonye babo Kalonzo Musyoka kero banyarite gotoka bari ase igosekeraringe goswaso moyiga naro aba gatoka ngabasaye banyare komoseria nabo gotokorigereria ande amange nare aberega konekiwa atari ayengencho gose atari kogokia nemono kubwatekana na siasa embe asense ya Kenya. 6 dead as cholera spreads in Migori, Nairobi and Kisumu. Ngabono oborire bwa cholera gose kipindupindu bwachakire bwatekire kigema ngabono batano nomo barabo baikire gusiria magema abo ase chinsemo ndobwate county ya Migori ndobwate county ya Nairobi na boigori ya Kisumu boriro boiga kubuchi bwaretwo marange no gutumika gose no kori chindagera chire chibwate ebinyinyi gose chibwate obuchabo na boigo nonyena machama be nigobono bubuchi bwabo omuchando monene kigima ase ense buna ya Kenya kire gutokanga wizara rio gochenu ise gutokanga tere banga gwikira boniga ubuno burire nande bukwambugira ase obobe mono gose bukwambugira so bwango mono nande bukwira abantu abange banyara gose yobugima asegeka egeke sana egotebanga health warning bone ine ogekuro egetindi gose eonyo ntindi annamono ase wizara eyiga yobocheno amangana yobochana gutigana anayo igo moncho murigera igo borire bwa cholera kero wete county ya Migori ya Nairobi na boigo ya Kisumu igo rende kigema borire boiga bwa cholera nigo obore gosoko obwatekase obwango mono nande bwanyara gwita abantu abange asige sana ni page ya kabere egotenga TSC shock on shortage of teachers as gap hits 98,000 na komanya kiombekeri yokorika barimu emeyense ya Kenya ya Teachers Service Commission ya TSC ikoragwa nere Nancy Macharia nigo bono keremeire gosenga abarimu baremete ase chisukuru cha serikali nigo bare gwikira umubaro bwechimi kianda chiri buchimi kianda na 50 na itatu gose 98,000 na boigo egotebanga crisis caused by budgetary constraints ngabono umuchando yo nigo gendete ko oretwa na gutaisana gose chibesa budget etariko nanwa eisaine ane mono buchase kiombe gosase wizara eri chisemi ese kiombe kyo gya TSC otigana nayo na plight of workers in Middle East takes a center stage at a drama fit
kira tukuriga drama festivals chigenderete asensi ya Kenya nigo bono yarorekanire na amang'ana aria nyarite kumurikirwo guseri tukuriga rekero twarigeretie chigazeti nigo ndo chinga abana bari bagendete ko genda sama merania yiga a drama na boigo ose music festivals nigo yarorekanete nga amang'ana akumurikirwo no bogundo bore ase serikali anene muno asensi ya Kenya na boigo ne bintu binde bingi korende iga ndo chinga at egoteba St John's Kanunga School nga eskuru yiga ya St John's Kanunga nigo yanyarete kuwakilisha kusi yanyarete kurwa eng'ana ayabo aiga eyo yarengi kumurikira enchira chindoto chaba Kenya bari bakogenda chinse cha Gulf chikonyara kolimigwa nga workers a plight of workers in Middle East takes a center stage. Now, with each line, the students paint a grim picture of shattered dreams. Contracts that promised a paradise but deliver pain. Abantu abangi usaba Kenya bangi kira bakogenda chinse cha Maiko bakogenda chinse chiri cha Gulf koriga emeremo nigo ekorrakana nga okonyora babwate amarora manene korende kira baikira arro cyari migo abande bairana baitire abande bagenda aroro bachando abande bagenda bachigokorirwa obusomba bachandika kuika kuirana nango konyoria kwa Kenya mbare konyora bachandikite asenseri ya Myanmar ense ya Myanmar ekorawa na majeshi guse military ndochengo mwaka 2021 nari amajeshi anyarete go take over ekairira bono egatwara political instability bono iyo igendete guse instability iyo igendete koenekia obobe akara gotokanga ngusana no negendete koeneki warore kiagira tibabwati umurai wense na majeshi akora ense yo ono oyatoka ng'omurembe tuyaroro nonye abantu gusaba menyi bechinse bari bagwikira aroro kuri emeremo yabe akongo barabu konyora gose kwegendereria nonye nga usalama ati yaroro ono abakenya anaroche ese gazeti nande twasangite na iri tukurigoro abakenya 78 gose 50 gwetani 50 bere banyarite kuikase getiga jomo kenyate JKIA kurwa asense yunge serikali yanyara gotema kurigie chinchera chionsi chokobatoria kurwa ase obusomba eme yense yo na boigo ndobwate nga 15 counties water companies erocked by 10 billion Kenyan shillings a scandal ngabono chi county nchiri 15 mehense ya Kenya chigendete kubwateranirwa na mang'ana yobukurumi gose scandal enene kigima asense mo ya amache gusemero biri yokonekia go supply amache ase chi county cho yo bono ndo chinga Senate nigo yachakire kora nga Nairobi City Water and Sewerage Company Limited recorded the highest non-revenue water last year ngabono nigo company kuse Nairobi City Water neritangaine nande abo ngorengana na baseneta ime ye bunge ye senete krabagende tukuri komurigira obokoreri ime ye county kusama gendera me county miense ya Kenya na boigo engana eri ya Shakahola nekirondo chinga mo waziri wo bodendi waime muske Onesmus Kipchumba Murkomen nigo akoeranga why 450 Shakahola bodies have not been identified emeremo nga emebere y'abantu wetani chimenye nigo ekenderete gutigara ereire ase mochari gosenkendu korende etaranyara kumanyikana abanyene babo bataraba bagotoka egota funding. Man says he has not received DNA results despite giving samples in 2023 ngabono nonye chibe sanchiyo chikonyara gusupport amangana iga DNA ekironga mpale banyarite kubwatuka nonye mbanyarite gukorerwa chi test chiga akorwa mwaka osebanyarite kwena na chinse mogose ebintu biribigana iri samples omuso mwaka 2023 korende gwikira boniga mbaranyara koegwa amachivu abambali egati yabo bakagerete nga bancho babona bakuritalia se omugondo shaka hola korende digo yarorekanire buna gwikira boni gumwancho murigereria emibire emengi sana nekendete gutigara ime ya yengendo nga 450 bodies etigarete koba unidentified ayo negati igati yari agenderete ime yense ya Kenya
mwanjo murigereria ayo nayanda mange enyore ase gazeti cherituko ria rero na Taifa Leo nkore nginga botambe Taifa Leo na boigocha yatukanga megano erare ase gazeti ega ni the same stories ni gazeti ya Daily Nation kiagira eyo ni nyumba mwe gotabanga IEBC maswali tele twakwana ikiombikirike IEBC ngamaritanare atano na ndimo abekire aroro atamanyiri nayaba abantu abaiga mbarabi bakendete kunya kumulekwa kiuma na boigo ndobote mugao wa mahakama wapunguzwa na boigo ngachibesa chiri chikogenda gose budget ya 2025-2026 ekuchikoboto gochose kigambero osese bigambero byonsi mienzi ya Kenya bono nga chibesa echo nigo mubaro uyu onyarete gokianibwa page ne ya kabiri gazeti Taifa Leo. Na boigo Muturi sasa apokonyo walinzi wake. Justin Muturi nikanyarete kourwa abarendi ibaye. Na boigo kila tukurigereria ayande amange fujo baada ya mwanachuo kuvamiwa umwana umorokiwa yomo nere nanyarete ko tigara agose nanyarete usiribu kimabwaye ase University ya Egerton ikotoka ime ye county eri ya Nakuru ekirabono nande ngomorokiwa uyu nigo okay ekiro mworokiwa uyu nyarete gosagana na gusiribu kimabwaye nigengane yo yaretete riururucho ritindi gose nyarete koirira aborokiwa na boigo kogechigwa na boigo kanyara koleta omuchando monene ase skuru eyo nga vurugu baada ya mwanachuo kushambuliwa wafanyakazi chuoni Egerton wakikagua uharibifu kufuatia vurugu ngabono nigo etigarete aho sabantu batigarete na mabori amange magega yomorokiwa uyu kunyara agoiterwa kausekare ase compound yeskuru nande niganyarete oko tigara na ni chingoma ngani ganyarete kobeto moyo na boigo tero chingoma charenge chimbe ekegima na gutigana nayo nga Muturi sasa alia kupokonya walinzi wake wawili Muturi nigakorera magayo kurwa gusekera nyarete kurwa abanya nyimbo na boigo polisi watatu wa akiba wauawa na majangili Meru ndochenga nande ababe usaba begumbanya arte gusagana abanyanyimbo na boigo kobaita abanyanyimbo batatu goika ugukwa na tugutikana nayo ndoche na yande amange bunabono ngasakaja la wamani kwa kutekeleza majukumu jijini ngabono igati ya manganande amange aliataranyara kwa maka kuikirani kwa county ya Nairobi nigo oyo omo governor we county ya Nairobi omusike Johnson Sakaja nere anyari kubekwa eratiri goro ayo negati ya namange imeyechi gazeti chiri tweriga rero kore ne mwancho murigerea asengenjo yebiro ngobosomera egazeti ya People Daily ringana rimwambo na boigo neri ya The Star ekirondo chinga egazeti ya People Daily agotabanga new doors of reforms in Ruto's SHA ngabono nande amonchorerio amaya nare aguchikobeko se anyare ko kuchaka gokorwa asio murobererio bobo wena murobererio manyekanite na Social Health Authority ko SHA na aboigo nekero tukorigereria echoes of war on the ways as yon yo stills at the show at the drama festival nagotebeti ritkorigoro ni rishairi elimo gose ogotero okomo okukwanya alitekoreta gose ko imokia ribirira ritindi ase ekiramamirira ni agenda ta drama festival ngabono iga abantu gose abarukigwa amangana ali bagukwana na amangana agenderete gwokio muriro ase chinkoro cha abaraigete igense ya Kenya anemono ekiro amangana ayo akoraga serikali na boigo ni wacho mugano yo TSC mugano ye Justin Bundi Muturi ayo twakwanire na boigo gazeti ya The Star ndingana limwe watanga Rigiji was Mount Kenya party quits Kenya kwanza ngabono nigo yachakire konagana nga Farmers Party accuses president of dishonesty nga ekiamangira igakimanyikanite na Farmers Party anemono kurase orokongororo Mount Kenya nigo kyanyarite kwerusanania ase ukubwatana gose coalition ya Kenya kwanza nekirego tabanga umurai wense ngatarabaga kubakorera gose tarabaga gukorera kene ase uburai bwae na boigo emotions run high as 6 family members are buried in Gilgil
nduching'ani gigukwanira aya matiri anyara gusiria abancho babo nga batano nomo abo bari gukorerwa inyangi yabo y'omwerio ritukurigora ase chinsemo chiri chia Gilgil egotoka imeye county ya Nakuru omancho murigiria ayo naenda mange enyore chigazeti chiri tukuria rero erinde onyare egosanga gusenyare kwemanya ayo agenderete ase insi ya Kenya kwenda so mutomokomoke erinde nekironda chikoirana ntuchie kurigereria amang'ana yo gutumika imitandao yekerero gose imitandao ya kijamii gose social media platforms ase ribagaririe konyara gutwara ase uburai amabaga social media gutwara ase amang'ana a siasa anene mono nekero tukurigereria naki abasae bagutumika imitandao yiga ya kijamii ko mwancho murigira tobasogoska endera gusangana inje kendera koba emeyo morobere yiga gwitwani ya getembe. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere Vimat Hardware and Plumber Center ineduka enene iyekonia ebintu ao ebikiranu na ase amagori amayakegema nkonia bale chicho echuchimanye kaine muna closed cables chichingencho ao na echekerero echuchikurwa ase company ao na asamagori amayakegema B-trap toilets boigo nkonia bale chi wash and basins chibirengo ao na kurwa ase company ao mbabwate and wash cabinets chekerero chingi ya kirage na echibirengo bigoromono tibweba amagori abonigo agukwana no mubuko yani amagori agukwana naye kegema nkoni bale shower mixers chekerero taps gusi ibitacho ebi ya kegema kurwasi company ao koni bale ebinto byechibafu gusi bathroom accessories bunabono towel racks soap dispensers tissue holders nebinde ebinge ebiya ensemo ya kitchen gusi chokone mbabwate kitchen sinks chibirengo ao echuchiro siri ekerero na kurwasi company ao na si chibirengo beigoro mono mbabwate gate valves non-returns water meters foot valves PPR fittings HDPE fittings edukebo igo nkoni bale IPS fittings pressure fittings GI fittings ball valves nebinde ebinge mbabwate gutter fittings PPR rolls na PTG gutters asensemu yende mbabwate waste pipes aseboigo bakonye chitanki chamache chibirengo ao asamaguri amaya kurwasi company ao naboko batalera ase ebara ya kisi kisomo barabare neduka ya watu asenchira ekogenda daraja 2 echiro gosoba kere esimi ase enamba 0712242915 boigomba bwate urusagi ase ensemo ya Nyamira Vimad Hardware and Plumbing Center asamaguri amaya kera engaki. Your life. Shah Ceramics Ngubago kwa a special offer Bunoiga asechi tile au nokugora chikaton emeronge toto nigo kwa growth kilo isato bosa kokora chikaton meronge tano nigo kwa kilo isano na isato bosa kokora chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size and 11
niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile chitairi chance na boigo chitile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange bakire simese number 0703943972 ajirira gocha aseduka yabere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya buatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie liso lyao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi Proval net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile Provels alia au Oriental Elegantal Versatile Gross na boigo na Versatile Mat MRM niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo Web Design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate yiga niko bokorengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumeka chimashini chinkongo ansukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis